Cwestiwn i chi, pwy ydy pencampwr cneifio gwella Cymru yn mynd i fod am 2019? Mae'r ateb yn mynd i ddod o'r gystadleuau sy'n o'n blaenau ni ar hyn o bryd. Ar y stondinau felly yn cystadlu i fod yn bencampwr Cymru, mae 6 o'r goreuon o'r rownd agored. Gareth Owen ar 1, Emlyn Roberts ar 2, Elfedwyn Jackson ar 3, Clyde Hamer ar 4, Adrian Davies ar 5, a Rheinald Hughes wedyn ar 6. Mae yna 6 o ddefed i'w cnifio. Mae Elfed Jackson eisoes, welwch chi, yn dechrau ar y stodiau hirion ar ochr gyntaf i bedwaredd Dafod. Dyma ni Rheinald Hughes fan hyn wedyn yn bellach ar ei bedwaredd Dafod ac yn cychwyn i fyny y gwddw. Dyma chi le anodd i'w gneifio. Hon gyda llaw fydd pencampwriaeth gyntaf 2019 yma yng nghanolfan gneifio Meirion yn y sioe fawr. Felly dipyn o edrych ymlaen wedi bod trwy'r dydd ar gyfer yr achlysur arbennig. Mae Emlyn Roberts ydy hwn, un o'n hymdogion ni, wedi cael hwyl arni yn gynt yn ystod y dydd gyda'r cystadlu traddodiadol gyda gwella yn cneifio Wyn. Wedi dod i'r brig yma a rwan yn hyderus yn edrych ymlaen i'r dill yma, dill masnachol yma o gneifio ar gyfer defed y moca. A'r defed mewn cyflwr da iawn, fel gallwch chi ddychmygu yr adeg yma o'r flwyddyn, a diolch o galon i'r ffermwyr sydd wedi darparu a mynd i'r drafferth i wneud yn siŵr bod y defed yma mewn cyflwr da ac ar gael i'r ymgeiswyr. Yna chi olwg agos yma'n hyn rwan ar y gwaith llaw, y dwylo yn holl bwysig yn y broses yma. Dyma ni Elfed Jackson felly yn dod i ben gyda i bedwerydd Dafod. Mae nhw agos yma dweud y gwir rhwng sawl un ohonyn nhw. Adrian Davies yn fan hyn a Rheinald wedyn yn fan hyn o Twntir Afon, Llanrhaeadr y Mochnant yn mynd i fyny. Gwar na, dyna chi le i arbed amser yma hyn. Mae cyflymdra yma hyn yn gallu bod yn effeithiol iawn, ond y taclusrwydd hefyd sydd yn holl bwysig. Adrian Davies ydy hwn, bachgen lleol yn agor y goes na fyny. Lle da ni'n mynd ar hyn o bryd, da ni'n gweld symud drosodd i'r ail ochr yma'n hyn gan Emlyn Roberts, dwi'n credu, yn ôl y lliw y fraich. Yn ôl a ni wedyn efo Adrian Davies, ac mae yna gymaint o gymdogaeth yn perthyn i'r digwyddiad yma. Mae'n wych gweld pawb yn trafod rhaglaen ac yn cymharu syniadau ac yn edrych ymlaen i gystadlu. Mae hwn yn dipyn o ddigwyddiad yma yn y sioe fawr. Sbiwch y tagiau lliwgar na ar glystu'r defed yma. Dyna di bob peth y dyddi yma, ôl rheinedd maen nhw'n gael o. Mae'n modd o rhain hanes bob un ddafad yn ddigidol. Neu dyna'r gobaith, beth bynnag. Wedyn, yn fan hyn, da ni'n edrych ar hyn o bryd. Dwi'n siŵr iawn pwy di hwn. O, yn dod yn, wel, Gareth P. Owen, siŵr iawn. Dyna chi aelod o Garfan Cymru wrthi ar hyn o bryd yn darfod i bedwerydd Dafod, ond ar 5 Dafod ar hyn o bryd mae Elfedwyn Jackson. Dim syndod, wrth gwrs, gynta yn hen lawr i cynrychioli Cymru 9 o weithiau yn y gorffennol yn rhyngwladol. Adrian Davies wedyn ydy hwn yn mynd bron iawn. Wel, mae'n mynd mor gyflym a dwi'n wneud efo peiriant i lawr y stodiau hirion ar hyd y cefn, chwarae teg iddo fo. Un dros yr asgwrn cefn fydd i wan, a wedyn troi'r ddafad mwyn gallu dechrau rownd y gwddw. Chydig bach o fachiad yn fanna, fel gwelwch chi ar y gwddw dim byd mawr, a mi fydd o'n cael ei gosbi yn hallt am hwnna, achos mae'r rhaid edrych ar ôl y defed, cadw nhw mewn cyflwr da ar gyfer anfon nhw'n ôl i'r ffermwyr wedyn. Dyna ni. Emlyn Roberts ydy hwn wedyn, unwaith eto yn agor y goes gyntaf yna ar yr ochr. Fodd bynnag ar hyn o bryd yn dirwyn i ben ar y 5 Dafod mae Elfedwyn Jackson. A mae o wastad, da ni'n gwybod, yn cneifio o'r galon. Ond Adrian Davies ydy hwn yn cael bach o drafferth cadw rheolaeth ar y ddafad. A dyna sy'n digwydd wrth gwrs fel da ni'n cynyddu cyflymdra. Mae rheolaeth yn gallu mynd. Ar hyn o bryd, cofiwch chi, 6 o ddefed sy'n yna yn y gorlan ac mae Elfedwyn Jackson, yr stondin 3 yn fanna, yn cychwyn i chweched Dafod. 2 funud yn gymharol maen nhw'n gymryd, dwi'n credu, i wneud un ddafad, felly fydd o ddim chwynkiad wrthi. Ac mae o yn adnabyddus fel un sydd wedi cneifio dros 200 mewn 9 awr. Felly mae yna dipyn o draddodiad yn fan hyn gyda'r enw Jackson wrth gwrs, ac cneifiwr mawr, cneifiwr o'r galon.
ydy o, yn sicr. Adrian Davies rwan ar ei chweched dafad ac yn agor y gwddw. Yn gweddill y bechgyn ar hyn o bryd ar 5. Mae Reinald Hughes bron ydy'r un i ben, ond unwaith eto Adrian Davies ydy o'n gwneud o'r taclus dros ben. Ac wrth gwrs, yn holl bwysig ydy'r gwasanaeth na maen nhw'n gael o'r gorlan. Mi welson ni y bachgen yn darparu'r defed na. Ond, boeth bach, Elfed Jackson yn agor yr ochr stodi a hirio na. Chydig bach unwaith eto o golli gafael gan Adrian, ond nôl â ni i weld Elfed Jackson, dwi'n meddwl, yn cyflymu, yn gwybod yn iawn bod o ar y blaen ar hyn o bryd o ran cyflymdra ac yn newid ger mwyn gallu gorffen yn bendant yn gyntaf. Dwi'n trio gweld lawr y pes rwan, Adrian Davies a Fynta ydy'r ddau sydd ar ei chweched ar hyn o bryd. Reinald Hughes hefyd wedi tynnu'r chweched allan. Ond diddordeb ni yn mynd gyda Elfed Jackson, dwi'n meddwl. Mae fo bydd yn gorffen gyntaf, so ni ddim yn synnu. Mae fo bydd yn mynd â hi yn gyfan gwbl o ran taclusrwydd a chyflymdra. Chydig iawn o eiliadau ar ôl felly rhwng fo, Gareth Owen ac Elfed Jackson, y ddau o'n nhw yn dyrnu mynd, ond un ddafad yn wahaniaeth rhwng y ddau. Felly dyma ni Adrian Davies hefyd yn ta'n rhithro i lawr yr ochr dwytha yna, ond y ddafad dwytha yn mynd i gael ei gorffen rwan i chi gan Elfed Wyn Jackson. Adrian Davies neu fo? Tybed pwy sy'n mynd â hi? Dyna fo. Llun mawr yn dangos i ni Elfed Wyn Jackson wedi gorffen. Gareth Owen i mewn am un arall. Adrian Davies ar fi'n gorffen. Mi gan nhw dipyn o sgwrs, codi pen, sbio ar ei gilydd a llygadu yr rhai sydd ar ôl.